Lu mau kamar sendiri, tidur sendiri, masih ada nih yang kosong. No, di sofa depan TV. Si Babe, kalau ngomong salah, bukan di depan TV. Nih, lu kalau mau nih di kardus, mau lu? Tuh, lu dengerin tuh, Polo tuh. Ih, Babe kenapa sih kayak gitu banget? Dikit-dikit kayu, kayu mulu yang dibelain. Kan enggak? Jahat banget jadi orang tua. Mulutnya gue cabein lu. Lagian lu kagak mau tidur bareng. Ya udah biarin deh. Lu kalau mau luas kagak mau tidur sama gue juga, no tidur lu. Ya udah, kamu hati-hati ya. Iya, makasih ya semua. Sama-sama. Dah. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah kita ambil lagi. Aduh, si Andre tuh kemana ya? Belum pulang jam segini, mudah-mudahan dia nggak kenapa-napa deh. Udah lama nunggunya? Enggak, baru aja. Maaf ya telat. Iya, nggak apa-apa. Cuma takut aja jalanan kan gelap. Lagian kamu sih, udah dibilangin jangan ngamen dulu, masih aja bandel. Dre, besok aku sama keluarga pengen pindahan. Pindahan? Pindahan kemana? Ke kontrakan. Ya udah nggak apa-apa. Kan lagi juga orang banyak tinggal di kontrakan. Ya, sabar ya. Tadi aku habis meeting kan. Terus ternyata, tahu nggak siapa partner kerja aku? Ya nggak tahu lah, kan belum cerita. Oh iya. Ternyata Pak Prabu sama Mandala. Masa? Terus? Ya udah, ceritanya di jalan aja ya. Oh ya udah. Yuk. Oke. Jai, Ayu, Iya, Be. Kansa, lu juga Andre. Sebelum kita ninggalin rumah kita tercinta ini, kita ucapin selamat tinggal sama rumah kita tercinta ini ya. Udah bukan rumah kita lagi, Be. Tapi bekas rumah. Be, sayang udah nggak ada Nyai, Be. Yaelah, Jai. Lu semua kan udah pada tahu kalau nyak lu lagi dirawat sama Mak Ina. Biar ntar Babe yang kasih tahu. Nanti kemungkinan nyak lu bakal Babe bawa ke kampung biar berobat di sono, biar dia nyenangin diri. Kasihan sama nyak lo. Iya, mudah-mudahan Nya cepet sembuh deh, Be. Amin. Jai, no ondel-ondel no, aman belum diambil. Ya, no, ambil dulu ah. Ngapain lo kesini? Jai, siapa ini? Jangan sampai ketinggalan nih, aduh. Penting itu. Terserah gua. Mau gua kemari kapan aja, bukan masalah buat lo. Maksud lo apaan, ah? Biar lo tahu ya, ini udah jadi rumah gua sekarang, ngerti? Kalau ini rumah lo, masalah apa buat hidup gue, ha? Biar lo tahu ya, bapak lu ini ya pinjam duit dari gua untuk bayar utang bokap gua, ngerti lo? Dan itu gua anggap sebagai jaminan, ngerti? Pahlawan kampung, jagoan kampung. Gue bilang sama lu ya, percuma mau lu banting tulang kayak gimana pun, lu nggak bakalan bisa, bayar utang bokap lu, ngerti? Paham? Jadi lu diem aja, nggak usah jagoan. Jadi Pak Somad, gini aja. Kalau bapak mau rumah ini balik lagi sama bapak, Ayu harus menikah sama saya. Bacotnya loncer banget nih kalau ngomong nih. Lu diem. Heh, Mandala, dengar baik-baik ya. Gue juga emang ogah jadi gelandangan. Tapi gue juga ogah punya kakak ipar kayak lo, tau gak? Ganteng sih ganteng. Ya licik. Mandala, gue terima kasih lu udah beli di rumah gue. Gue lebih baik hilang rumah gue daripada kehilangan anak gue. Kawin sama lu, gue gak sudi. Udah kipe muka gila lo, apa-apaan? Bapak jangan macam-macam sama saya. Bapak lupa, Bapak punya utang sama bapak saya. Hah? Be. Oh, Bapak berani macam-macam sama saya. Eh, lu denger kan apa kata babe gue? Apa? Hah? Lu denger kan? Terserah lu. Ya udah sekarang lu pergi dari sini. Eh, lu lupa, ini rumah gua. Lu yang pergi. Pergi. Sana, sana. Gila lo. Sana, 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 sana. Bang, bang. Sana. Apa lagi, Pak? Gila, gila. Naik truk, naik, naik, naik. Pergi, pergi. Jai, Jai. Warga nggak tahu diri. Udah miskin gaya ya. Tawar dulu, Jai. banget lu. Gua kurang begini. Lu lihat yuk, ya. Mau sombong sampai kapan sih lu? Sampai kapan mau sombong? Hah? Baik-baik di jalan. Eh, lu balik ke gua kurang. Emang keluarga nggak tahu diri. Lihat yuk ya, lu lihat yuk. Lu bakalan nyerah juga. Suatu saat nanti lu bakalan nyerah. Ah! Apa bang? Iya. Kenalin. Siapa lu? Gue Karmon. Encangnya si Ayu. Ada bener, hati-hati tuh. Patah tuh kakinya. Iya. Eh. Cepetan, balik Iya, banget bentar, sih lu. Jadi cuma dua. Babe mah enak nurun-nurunin doang. Wah, lu ngoceh aja lu. Bang Somad, baru pindahan bang. Perlu Nani bantuin nggak? Makasih, nggak usah. Yang benar. Jai, nyak lo yang sering bawa sial tuh kemana? Semua pada sibuk kok dia nggak bantuin sih? Nah ini ribet banget nih, lagi megang apa nih? Nih, kena tanduk rusak, berdarah nih, pelipis nih. Duh Jai bisa aja. Bang, aku tuh kesini, kita kesini cuma mau nanya. Ntar malam ada syukuran nggak? Ada, cuman doa keluarga doang. Sombong kamu, Jai. Oh iya, saya lupa. Keluarga kalian mana mampu ya bikin syukuran. Kan uang jual rumah habis buat bayar utang ya. Aduh maaf loh saya lupa, suka lupa kalau kalian tuh tidak punya uang. Pokoknya kalau perlu apa-apa kasih tahu saya aja ya Bang Somad. Bang Somad kan tahu Nani pasti siap membantu Bang Somad. Oke ya Bang ya, Jai. Kita permisi dulu ya, saya mau shopping. Kan saya nggak punya utang. Yuk Bu, cus. Udah, pergi deh, pergi. Ya. Ya Bang. Puyeng aja lu ah. Udah pegang aja. Loh, Kayu, emangnya Kayu kamarnya di sini juga? Lah, iyalah. Lu kata gue di kolong jembatan. No, kan kamar ada dua. Yang satu buat kamarnya sama Babe, yang satu buat kamar kita berdua kan, Sa? Ih, enggak mau. Kansa nggak mau tidur berdua sama Kayu. Kansa pengen kamarnya tidurnya sendiri. Udah gede juga masa tidurnya berduaan sih. Enggak mau ah. Lah, lu ada-ada aja. Oh, lu mau kamar sendiri, tidur sendiri. Masih ada nih yang kosong. No, di sofa depan TV. Si Babe, kalau ngomong salah, bukan di depan TV. Nih, lu kalau mau nih di kardus, mau lu? Ih. Tuh, lu dengerin tuh, Polo tuh. Ih, Babe kenapa sih kayak gitu banget? Dikit-dikit Kayu, Kayu mulu yang dibelain. Kansa enggak. Jahat banget jadi orang tua. Mulutnya gue cabein lu. Lagian lu kagak mau tidur bareng. Ya udah biarin deh. Lu kalau mau luas kagak mau tidur sama gue juga, no tidur lu. Di dalam empang lu tidur luas, mau. Ih. Udah, ayo mau keluar dulu ah. Tuh kan ngeselin. Bete deh. Kenapa sih gak ada yang sayang sama Kansa? Sebel deh. Babe juga sama, pilih kasih jadi orang tua. Babe, dengerin gak sih Kansa lagi ngomong Babe? Ah, abang. Aku bisa menangis. Ya, tidur sama ondel-ondel, eh. Father, apa ini? Dre, di sini airnya masih kotor ya. Terus bau lagi, kan? Iya mungkin gara-gara jarang dipakai kali yuk. Bukan itu Andre, di sini emang airnya jelek. Jadi kalau Saban mau mandi, itu kita penuhin dulu kolamnya. Abis itu kita nanabin dulu sampai tanahnya dia turun, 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 turun. Teh basi kali lu ada hidupin, ada-ada aja lu bang. Hansa, lu mau mandi? Orang airnya masih kotor, udah gitu bau, masih mau mandi juga lu. Apa? OMG, ya ampun. Ih, sebel banget tinggal di sini, apa-apa susah. Ini semua tuh ya gara-gara Kak Ayu tau gak? Coba kalau Kak Ayu mau kawin sama Ma... Wah, si Kansa. Jidat lu lengket nih, pakai teh manis nih. Mulut tuh nggak bisa dijaga, kalau ngomong nggak ada remnya sih. Gila lu, Kansa, Kansa. Tahu. Emang kenyataan, Kak Ayu sama Bagja sama-sama aja. Jahat. Ih, Iya,